yuav tsis hais ib lo lus li no me tub. Mob koj qhov twg tiag mas? Ua cas? Neb ua li cas lawm thiab na? Ua cas neb tsis hais ib lo lus li lawm? Hwv, ua li cas rau koj sab plhu na? Leej twg ntaus los yog ua li cas thiaj li doog tas lawm? Has Xas Mas Lis na. Ntaus kuv ntag. Tiag tiag los? Heev npaum li no diam ntag. Yog tiag, Daim Ntoo hais tias kuv yog tus txhaum xwb no. Kuv yog ib tug neeg tsis paub kev cai. Tsis tas li ntawd nws tseem hais kom wb mus hawm Thas Xas Mas Lis thiab no. Nws hlub Thas Xas Mas Lis lawm xwb. Thas Xas Mas Lis ntaus Cas Xus Das ua ntej, tab sis Pem Thoo nws tsis nug qab nug hauv dab tsi li, nws cia li hais tias kom wb khiav rov qab mus lawm xwb. Kuv ua tsis tau li no niam laus Kiaub. Tam sim no Pem Thoo yeej tsis quav ntsej txog peb lawm. Pem Thoo tsuas pom Thas Xas Mas Lis qhov zoo nkauj lawm xwb. Kav liam los mas, txawm hais tias nws yuav zoo nkauj npaum nkaus li lub paj los, nws tsuas yog zoo nkauj nraum daim tawv xwb. Nyob rau hauv nruab nrog nws lub siab mas dub tshaj plaws li os. Niam laus Kiaub, koj yuav cia Thas Xas Mas Lis caij tsuj koj li no ua dab tsi? Cia li hloov kiag ua Mas Nis Las Tas Nas los mas. Niam laus Kiaub, hloov kiag los mas. Kuv xav pom qhov tseeb hais tias Mas Nis Las Tas Nas nyob Viv Tshav Las, Thas Xas Mas Lis nyob Lees Viv Tshim, leej twg yog zoo nkauj dua? Tsis tau, tsis tau txog sij hawm. Txhob tu siab, tsis txhob quaj nawb. Txiv neej ces yeej zoo li no los mas, nco ntsoov nawb. Thaum yus nrog luag nyob txaus lawm ces luag yeej yuav ntiab yus tawm. Pom yam tshiab ces yam qub yeej tsis muaj nuj nqis lawm. Nawb, neb kav tsij mus so. Tej teeb meem no, neb tus niam laus Kiaub no mam li ua tus saib xyuas rau nawb. Thas Xas Mas Lis, tsis txhob mus mloog luag tej hais mas. Ua cas thiaj li yuav tsis mloog no? Yog li ntawd koj tsis hnov nws hais los? Los koj hnov na? Qhov ntawd nws tsis muaj tseeb, nws tsis muaj tseeb na has. Kuv tsa tes los tau na. Txawm leej twg yuav hais li cas los, kuv tus kheej kuv yeej hlub Thas Xas Mas Lis ib leeg nkaus xwb na. Pem Thoo, muaj dab tsi no? Koj sim saib ntawd seb na. Yog dab tsi no Pem Thoo? Ua li cas na? Tsis txhob poob siab li os. Koj puas nco qab kuv hais rau koj lawm hais tias qhov teeb meem no nws tsis tau kawg? Tawm mus na! Koj puas paub hais tias qhov no yog kuv lub chaw? Koj yuav ua raws li koj siab nyiam, yeej tsis tau kiag li nawb, cia li tawm mus. Me koj txiv a, yog li koj puas yuav qhia qhov tseeb rau nws mas? Qhov tseeb yog dab tsi? Kuv tsis paub a. Ua, qhov tseeb ces txawm yog, qhia tseeb hais tias koj txawm yog tus mus coj nkawd los nyob rau hauv no ntag hos. Tiag los Pem Thoo? Pem Thoo, yog li ntawd koj txawm yog tus coj nkawd los nyob hauv lub tsev no tiag tiag li los? Qhov ntawd muaj tiag, tiam sis kuv yeej tsis hlub nws li os. Txhob los, tsum kiag tsis txhob hais dab tsi ntxiv lawm, kuv tsis xav mloog koj tej lus dag ntxiv li lawm. Ua, yog lawm, yog li koj hais lawm Thas Xas Mas Lis. Tsum na Kiab Mas Nis. Txiv neej lub qhov ncauj mas hais li cas los hais tau os, nws tsis ib leej twg los yeej hais lus mos lus qab zib nkaus xwb os. Pem Thoo a, ntau kiag lawm mas, tsis yog koj tseem hlub nws los? Los? Yog koj tsis ntaus, yog kuv mam li ntaus sob. Tsis txhob li koj na, Kiab Mas Nis, tsum na, tsum kiag na, tsum na. Pem Thoo a, Kiab Mas Nis, khiav tawm mus. Thas Xas Mas Lis. Niag ntsej muag neeg, koj puas paub hais tias ua li no txhaum cai lawm? Kuv yuav zam txim tsis tau rau koj li. Tiag tiag li los? Koj yuav tsum zam txim, vim rau qhov hais tias Kiaub yog neeg xwb ne. Kiaub tsis yog neeg. Tsum tam sim no Kiab Mas Nis. Me koj txiv, tsis tas koj yuav dag tag npaum li koj li os. Kav tsij sib ntxias tiag na, tsam ces ib plig plig poob tag lawm os. Yog li ntawd ces kuv mus lawm nawb. Thas Xas Mas Lis, os, tsis txhob quaj mas, cov lus nws hais ntawd yeej tsis muaj tseeb, txhob ntseeg nws na. Koj cia li tawm mus lawm nrad tam sim no. Tawm mus tam sim no! Tawm mus tam sim no! Ntuj, txaus kuv siab tiag tiag li os. Kuv rov qab mus tsev nawb txiv. Ua li cas no? Koj nyuam qhuav tuaj txog Vim Tshas Las no ne? Tim niag ntsej muag nees ntawd na, nws tau los ua phem rau Thas Xas Mas Lis. Ua cas? Vim li cas nws thiaj ua li no? Yog vim li cas nws thiaj muaj peev xwm tag npaum li no? Thib Phab! Thib Phab! Los lawm os. Koj mus kom niag ntsej muag nees ntawd los ntsib kuv tam sim no. Ua li os. Os, txiv, hais kom Xuaib Xu Vas thiab Cas Xu Das nkawd los tib si. Dab tsi no? Ob tug ntawd thiab? Thib Phab, koj mus hais kom kuv ob tug nyab yau ntawd los mus ntsib kuv tom chav sib tham no. Kuv yuav txiav txim hnub no kiag na. Nyuag yaus cog lus tau tiag tiag li nawb yawg hlob vaj ntxwv. Txhua yam nyuag yaus hais los no yeej muaj tseeb tiag. Vim yog Thas Xas Mas Lis, nws yog tus xub ntaus Kiaub ua ntej, Kiaub thiaj tau tiv thaiv Kiaub tus kheej xwb. Xuaib Xu Vas Cas Xu Das nkawd los ib yam nkaus li thiab, xub ntaus luag los tseem yuav los foob thiab. Ua cas muaj plhws ua luaj? Kiaub Mas Nis. Ua li os kuv txiv. Kuv txiv vaj ntxwv, yuav tsum tau muab lawv nco tawm hauv lub tsev vaj loog no mus. Ua li ntawd no koj puas txaus siab Thas Xas Mas Lis? Ua, koj txiv a, tau tus tshiab tsis nco tus qub lawm los? Yog lawm lauj, tus qub qub mas cas yuav ntxub ntxub kawg nkaus li. Pom tus tshiab mas niam ua txuj hlub hlub, ntxias mus ntxias los ntxias mus ntxias los xwb os. Yog li wb tus me nyuam ne, koj puas paub hais tias nws nyob ib leeg ntxim ntxim hlub kawg nkaus li no na? Nyuag yaus hawm txog kuv niam thiab kuv txiv, nyuag yaus rov qab mus tsev lawm na. Peb yeej yuav tau rov sib ntsib xwb tag tag. Thas Xas Mas Lis. Mus xab hnab mus xuas. Ua dab tsi os ntxhais huab tais? Mus so peb nyuam khoom tam sim no, peb yuav rov qab mus tsev. Ua li cas? Ua dab tsi tshwm sim os ntxhais huab tais? Tsis txhob noog, kuv hais tias mus ces mus xwb. Tshav npas thiab Las Tis. Muaj dab tsi os? Sau nra peb yuav mus tsev. Ha, ua cas no? Nag ntseg lawm los ua cas? Los neb kom kuv sau na. Ua li os. Ua siab ntev thiab mas Thas Xas Mas Lis. Tshav npas thiab Las Tis, sau nra tsuag tsuag. Neb tawm mus tso. Kuv muaj lus nrog nws tham. Tsis txhob mus. Qhov no na yog nyob rau Viv Tshis Las lawm. Kuv yog tub huab tais Peem Thoo, kuv hais li cas ces neb ua li ntawd xwb. Neb cia li tawm mus tam sim no. จะหนอ จะกระทำได้ถึงเพียงนี้ ไม่เพียงหนึ่ง มีถึงสี่ ดวงฤดีแทบวายวาง คิดจะให้น้องออมลง สามอนง อยู่เคียงข้าง เมินเสียเถิด ไม่มีทาง ทัศมาลีเสียอย่าง ต้องหนึ่งเดียว Thas Xas Mas Lis, ua siab ntev ntev mas. Koj yuav kom kuv ua siab ntev xwb no los? Kuv pom kiag lawm, kuv ua tsis tau kiag li lawm nawb. Kuv tsis xav kom koj muab dua lwm tus poj niam li. Koj tsis nco qab cov lus cog tseg lawm. Kuv tsis xav kom koj hlub kuv ib leeg nkaus xwb li na. Yuav tsum yog hlub kuv ib leeg nkaus xwb. Thas Xas Mas Lis, yuav ua li cas koj thiaj kam nyob Viv Tshis Las no? Koj yuav tsum ntiab niag ntsej muag nees ntawd tawm hauv Viv Tshis Las no mus. Kuv mam li nrhiav tub rog caw lawv tawm mus kom deb li deb tau hauv lub teb chaws Viv Tshis Las no, koj tsis txhob txhawj nawb. Tseem tsis tau tas na. Koj yuav tsum ntiab koj ob niag poj niam yav no tawm mus thiaj li tas na. Ntiab kom lawv tawm mus tas huv tib si. Kuv twb muab nkawd ncaws taws lawm. Nkawd tsis mus kuv kuj tsis pom qab ua li cas lawm. Koj pom lawm los? Kuv yeej paub lawm hais tias koj ua tsis tau. Kuv nyob tsis tau nrog koj mus ntxiv lawm na. Koj hlub ob niag ntsej muag nyav no tshaj kuv lawm. Tsis yog li ntawd. Tsis txhob los tus los kuv li koj lawm na. Kuv yuav rov qab mus tsev. Thav Xa Mas Lis, mloog kuv hais tso. Tsis txhob hais ntxiv lawm, kuv tsis xav mloog lawm na. Kuv yuav rov mus tsev xwb. Yog hais tias koj tseem xav kom kuv nyob, ob tug ntawd yuav tsum tau mus. Niag poj niam ntsej muag nees ntawd, niag ntsej muag lam teb lam chaw no, ua cas yuav mus tsim teeb meem ua luaj li? Kuv kuj tsis pom Kiab mas nws yuav ua txhaum loj npaum li cas thiab. Yog hais tias yus tsis tsa pob zeb, nws yuav tsis pom khauj khaum ib zaug li. Yus yuav tsum ua zoo saib tso nawb. Ntawm ob tug nyab ntawd na, yus tsuas nrog yus zoo siab mus coj luag los nrog yus nyob. Kuv niam thiab kuv txiv vaj ntxwv. Thib, nej tsis txhob mus. Cheem tsis tau Thav Xa Mas Lis lawm. Tiag tiag li? Koj hais tiag tiag li los? Paub lawm los koj niam? Tus me nyab no mas, hais tau li cas yuav ua kom tau li ntawd. Kuv xav hais tias nws lam hem koj xwb no. Yuav hais li cas thiaj li hais tau Thav Xa Mas Lis kom nyob Vim Tsis Laj? Kuv muab xav los mas kuj hlub nws kawg nkaus, thiab muaj ib qho tsis tsim nyog yuav tso nws mus li no. Yog hais tias peb ua li no luag teb luag chaw paub, peb yuav poob ntsej muag heev. Tsis tas li ntawd peb yuav poob ntsej muag rau huab tais Loos Viv Tsim thiab os kuv txiv. Yog li ntawd no, nws yuav kom koj ua li cas nws thiaj zam txim rau koj no mas Pem Thoov? Nws xav kom muab peb tug neeg ncaws tawm hauv Viv Tsis Las no nws thiaj li kam nyob. Tsis tau nawb Pem Thoov. Ua cas? Ua cas thiaj yuav tsis tau? Cia li muab xa kiag rov qab mus teb chaws Nyav xwb ces tag. Koj txiv na, tsis tau tiag tiag li lauj. Ua li ntawd mas siab phem dhau heev lawm, nkawd tsis tau ua dab tsi txhaum loj na. Koj niam, to taub, lub teb chaws Loos Viv Tsim yog lub teb chaws vam meej, loj tshaj lub teb chaws Viv Tsis Laj no lawm ntau. Yog hais tias wb tus nyab Thav Xa Mas Lis chim ib leeg xwb yuav tsis ua cas, tiam sis yog hais tias ua rau nws txiv chim thiab yuav tsis tau kiag li ntag na. Thiab tsis tas li ntawd, Pem Thoov yog wb ib tug tub xwb, wb tsis qhia dab tsi rau nws li. Thiab tam sim no kuv laus heev lawm, lub teb lub chaw laj mej pej xeem nyob kaj siab lug lawm xwb. Yog hais tias sawv tsov rog, kuv yuav tiv thaiv tsis tau li lawm na. Yog li ntawd no, neb tseem yuav ntiab leej twg tawm thiab? Koj tsis tas yuav hais lawm, koj tsis tas yuav qhia. Koj txiv yeej paub hais tias yuav ua li cas lawm. Muab nws ncaws tawm kiag xwb, ncaws tawm kiag xwb no mas. Hawm txog me nyab Xais Xu Vam thiab Cas Xu Das thiab Kiab Mas Nis. Muaj dab tsi na niam tsev Thij? Niam hlob vaj ntxwv kom kuv los hais rau nej peb tug nyab hais tias niam hlob vaj ntxwv tu siab kawg nkaus li, xyov yuav ua li cas. Nws nyob rau hauv nws chav tas li xwb, nws yeej tsis kam tawm mus rau qhov twg li. Nws kom nyuag yaus los hais rau nej hais tias nws tu siab kawg nkaus vim nws pab tsis tau nej. Yog li nws hais tias nws thov txim ntau ntau no na. Ntuj, kuv niam. Xav tias yog dab tsi no? Yog li ntawd no Pem Thoov ne? Kuv tsis pub koj mus na. Koj yuav tawm mus qhov twg tsis tau kiag li. Thav Xa Mas Lis, kuv twb hais kuv niam kuv txiv nkawd ua raws nkaus li koj lub siab nyiam los na. Li cas los Xais Xu Das thiab Cas Xu Das nkawd yeej yuav mus. Thov cia kuv mus nrog nkawd tham ob peb los tso. Txawm yog li ntawd, li cas los nkawd yeej yuav mus. Koj ho yuav mus ntsib nkawd ua dab tsi no? Qhov zoo yuav tsum tham hos. Koj hais li cas rau kuv no? Kuv thov koj thiab Thav Xa Mas Lis, ib puas yam tsav tag nrho twb ua raws nkaus li koj lub siab nyiam lawm ntag na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los pom zoo hais tias kuv yuav koj xwb, tseem muab Xais Xu Das thiab Cas Xu Das nkawd ob leeg ncaws tawm hauv teb chaws no mus tib si lawm. Tsim nyog kuv yuav tsum tau mus hais ib lo lus zoo thaum kawg rau nkawd. Tsis tau li na, kuv tsis ntseeg nkawd. Yuav kom kuv ntseeg tej neeg hnyav no neeg nyob hav zoov hav tsuag li ntawd, kuv yeej tsis ntseeg.